Jack Ma hi Tuluk, China ram ih milian bik si in Alibaba company hi kum 1999 ah khan a rualpi pawl thawn a innkhan ihsin niam zetin an rak thok. Tufang ah hin leitlun milian bik 20nak ah a um, tiah Bloomberg Billionaires Index cun September ni 21, 2019 ah khan dollar 42.5 billion a nei, tiah an sim ih, cun Forbes khal in September ni 22, 2019 ah khan Jack Ma hi leilung tlun milian bik 21nak a si, tiah sumpai hi dollar 39.2 billion a nei, tiah an sim ve. A thoknak ih sim bangin Jack Ma hi atu fangah Tuluk, China ram ih milian bik a si. Kum 20 sung ih company upa a simi Alibaba ihsin hitluk pursum leilawnnak ah leitlun pumhuap in a hlawhtling hi a nun ihsin sumdawngpa in siseh, tlawngta le Pathian hnaṭuantu tiang khal in zir le cawn ding kan nei ve ko ding, tiah ka zum. Tunaite September ni 10, 2019 ah khan kum 55 ih upa si in a dinhmun Executive Chairman of Alibaba hna cu midang kut ah a hlan sawng ih, tu ah Alibaba CEO, Chief Executive Officer hna cu Daniel Zhang in a ṭuan thok. Jack Ma in a hringnun ah tontehmi tampi a nei ih, cuih a tontehmi ihsin hlawhtlinnak le hlawhsamnak a ausuahmi pawl tla pasarih tuiṭum ah tawi tete in kan zoh ding si. A pakhatnak ah a ṭongmi lak ihsin a sim ṭheumi cu, "Look at challenges as opportunities," a ti. Harsatnak piahtana pawl hi caan ṭha, caan remcang ummi vekin hmu aw lo le zoh aw tinak si. A pahnihnak ah, "If you have never tried, how will you ever know if there is any chance?" Na tuahsan dah lo a si ahcun, ziangtin na hrangah caan remcang a um le um lo na thei thei ding? A pathumnak ah, "Life is so short, so beautiful. Don't be so serious about work. Enjoy life." Nun hi a tawi tuk, a mawi tuk fawn. Curuangah hna lawnglawng luarkai tukin ṭuan hlah. Nunnak hi nompi aw. Palinak, "Failure is the road you will travel to success. Just be sure to take the correct exit." Hlawhsamnak hi hlawhtlinnak ih lo hruaitu lamzin a si. A dikmi suahnak na zawh ngah a thupi. Panganak, "If you don't give up, you still have a chance. Giving up is the greatest failure." Na tawpsan lo sung cu caan remcang na nei lai. Tawpsan hi hlawhsamnak thlentu bik a si. Paruknak, "Never give up. Today is hard. Tomorrow will be worse, but the day after tomorrow will be sunshine." Tawpsan hrimhrim hlah. Tuini ah a harsa zet. Thaisun ah a harsa sinsin ding. Asinain tipsun ah cun nithar a tlangsal ding. Pasarihnak, "You have got to keep trying, and if it doesn't work, you always can revert back to what you were doing before." Na zuam ih na tuah peh ringring a ṭul. Cuti cingin a ṭhahnem lo a si ahcun, a hlan ih na rak tuah cia reromi ah na kirsal thei ringring. Hi pawl hi Tuluk milian Jack Ma in a hringnun ihsin a rak ausuahpimi le a tontehmi ihsi a simsuahmi si. Pathian hna kan ṭuannak zongah, zirhnak zongah, pursum leilawnnak ah kanmah le zawn cio ah ṭhathnemnak a um ka ruahsan si.